إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An premie, ser frer, nou get seki Allah subhanahu wa ta'ala permet nou pou tande dan namaz Isha, sirtou dan premie rakat, kan imam finn amenn enn parti dan soura 12, soura Youssouf, san okenn dout, apart Luqman, nom d'enn personn ki vini dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala pe refer ver so bann profet. Donk, kan nou pe dir bann profet d'Allah subhanahu wa ta'ala, se bann dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir dan bann lepok parmi bann pep, afin ki li inspir dan zot seki nou dir larevelasion, wahi, pou retourn bann dimoun ver ladorasion enn sel Allah. Nou pou pran trwa leson dan soura Youssouf, parski sa bout ki imam finn lir la, se plito konsernan explikasion rev de lerwa, kan enn parmi bann prizonie ki ti ansam avek Youssouf alayhis salam finn ariv ler pou interpret sa rev la ki personn pa pe kone. Me leson zeneral pou nou, premie kiksoz ki nou kone, ser frer, ki nou poz lakestion, kan soura Youssouf inn desann? Dan din Islam, samem ki nou apel sababun nuzul. Sabab vedir larezon. Nuzul, nazala yanzilu vedir desann. Sababun nuzul vedir larezon ki fer inn desann. Bann soura dan Koran, ena bann rezon, ena bann evennman ki arive, Allah subhanahu wa ta'ala revel enn soura. Parfwa li enn ayat, parfwa li enn parti dan enn soura. Kan ou konn listwar ki ena alaryer, li vinn pli fasil pou ou konpran le konteni de soura la, afin ki li ed nou dan nou lavi de toulezour. Soura Youssouf, li enn parmi. Donk, se pou sa ki, premie, nou demande, be, eski ena enn rezon ki fer sa soura la finn desann? Eski ena enn sababun nuzul? Kan nou konn so sababun nuzul, demin kan mo trouv mwa dan mem sitiasion, mo retourn ver soura la, lerla. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam gagn larevelasion, li gagn wahi. Parmi bann premie lennmi ki li gagne pou sa travay ki li pe fer la, se so prop tiatia. Kone ki vedir so prop tiatia? Nou, lakoz nou'nn fini tann li negatif. Lakoz sa, kan koz Abu Lahab ar nou, sa dan lanfer, li vre. Me selman kifer nou fini rezonn koumsa? Parski depi tou peti dan maktab, kan nou'nn aprann soura Lahab, inn fer nou kone limem ti fer sa ek leprofet. Avan li fer sa, li pa ti so tiatia? Zot relasion kouma ti ete? Tiatia neve. Ou osi ou enn tiatia. Kouma ou ete avek ou neve? Koumsa li ti ete. Abu Lahab, pa depi li ne li deteste leprofet. Okontrer, mo neve inn pran nesans pena papa. Ki kalite mwa, antan ki enn tiatia, mo santi mwa konserne la? Se pou sa, apre lamor de zot dada, de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so dada, vedir Abu Lahab so papa, enn tiatia mem ki pran li. Se pou sa ki dan kote wali, reprezantan enn fi dan nika, labsans de so papa, so dada. Labsans de so dada, kan nou pe dir labsans, vedir inn mor, tiatia la osi ena so par ladan. Ena so frer, ena so gran, ena so tiatia osi, gagn drwa debout pou li. Pa kote mamou, hein. Pa kote mama, me kote papa. Tiatia la ena so par. Parski enn tiatia, li santi li konserne de sans de responsabilite kan il s'agit de zanfan. Donk, imazinn Abu Lahab aster. Avan ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam gagn wahi, li ti pe get so neve, wi, non? Get so neve, li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam gagn revelasion. Kisannla premie vini, pran disa, zet lapousier dan so figir? Kisannla ki fer sa la? Antan ki enn imin, enn insan, letan so tiatia fer sa ar li, kouma li santi li? Tiatia, be pa ou mem ki ti dir mwa ou kontan mwa, depi tipti, papa inn mor, pa ou mem avek dada ki'nn get mwa, zordi ou fer sa la? Kouma li sa profet la santi li la, frer? Kouma mo redir ou, li enn insan isi selman. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي. Dir zot, mo enn dimoun parey kouma zot. Me selman, mo gagn wahi. Me sinon, mo enn dimoun parey kouma zot. Letan sa lemosion, sa santiman de tristes koumans pran plas dan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, on dirait li pe al trouv sa travay ki mo pe al fer la, la, invit ver Allah, mo pe koumans perdi mo bann prop fami. Allah subhanahu wa ta'ala ki fer? Li revel soura Youssouf ver li. O Muhammad, avan twa, bann ki'nn fer sa travay la, get ki'nn pase alor. Li vinn enn fason pou rekonfort le profet sallallahu alayhi wa sallam, qu'il s'agit de problem familial. Demin, ninport ki problem familial ou pe fer fas, al lir listwar Youssouf alayhi salam. Letan ou trouv so bann frer kouma planifie, اقتلوا يوسف, nou touy li do. E, frer pe koz pou frer la. Deza, plan B sa, أو اطرحوه, oubien nou zet li. Sa plan B sa, hein? Plan A ki ti ena, touy li avan. Ki laz li ena, ou panse la, Youssouf? 40 an, 50 an, 30 an? E, li ankor zanfan. Li ankor zanfan. Li pa konn nanye, li pe zwe. So bann frer pli gran ki li pe dir, nou touy li do. Kan pe dir ou frer la, pa pe dir ou deziem ni, trwaziem ni la, hein? Mem papa, mem mama la, e, zot pe fer plan pou touy sa zanfan la, la. Ki problem ki ou ena ou alor? Ki problem ou ena ek ou frer la? Ou frer deza dir li pou touy ou selman? Mete kot Allah amenn sa la, frer. De la nou al konpran ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan sa moman difisil la, kot li pe koumans santi li, mo prop fami pe vinn mo lennmi. Allah subhanahu wa ta'ala dir li, نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن. O Muhammad, nou pou donn twa pli ahsan, pli bon listwar ki to pou kapav gagne dan sa Koran la. Sa soura Youssouf, frer. Ki kalite zoli. Li zoli, Allah subhanahu wa ta'ala dir, أحسن القصص. Vedir dan tout perspektiv ki ou panse, kone dan soura Youssouf ou gagn ou repons alor. Sa ki Allah dir nou. Bann lezot la osi zoli. Bon. Me selman pli bon ki tou lakel? Soura Youssouf, frer. Soura Youssouf. Letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam gagn sa kom so bann premie ayat, kouma koumanse mem, sa vinn nou deziem leson. Premie, se kwa? Se kan nou konn larezon de la revelasion de enn soura oubien de enn ayat. Kan ou konn li, ou kone dan ki sitiasion ou retourn ver li. Deziem, enn zanfan vinn avek so papa. Li dir, "Pa, mo'nn fer enn rev." Nou pa pran dan le detay la, zis nou bizin leson dan nou lavi toulezour, kom enn rapel pou azordi. Papa la zis dir li, "La taqsus ru'yaka ala ikhwatika, fayakidu laka kayda." Pa dir to rev to bann frer. Pa dir zot, pa dir zot. Yakoub alayhi salam deza enn profet li. Me selman la, li pe koz antan ki enn profet oubien antan ki enn papa? Antan ki enn papa la. Ki li dir li? Pa dir to bann frer sa. Ou kone ki li'nn trouve la li? Ant frer, ser, pou ena zalouzi, wi, non? Nou konn listwar ki pou arive devan la. Me selman sa ki nou bizin trouve alor, si atraver enn rev, bann la pou al zalou li. Frer, azordi nou papa, divan zanfan la mem, nou montre li nou kontan lot la la. Ki pou ariv sennla la la? Konbien fer sa? Toulede fer dezord, mo kriy avek enn sel, li tipti. Ou kone kantite lennmite ou pe mete pou so frer dan so leker a laz la mem la? Nou pa realize, frer. Nou pa realize. Lakoz li tipti, lakoz tel rezon, lakoz li tousel garson, lakoz li tousel tifi, nou donn li boukou privilez devan lizie lot la, e nou pe krwar nou pe et zis anver zot. Sa ki apel leker la, nou pa pe trouve ki pe pase andan la. Nou pe ogmant lennmite ant frer, ser, antan ki enn paran. Sa ki Yakoub alayhi salam pe montre nou la. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou. To pou ena zanfan diferan mantalite. To pou ena zanfan diferan konpreansion. Zame to montre privilez enn o detriman dot devan zot lizie mem. Zame inn arive kot to zanfan al dir ar kouma, "Twa to kontan, twa, kifer? To isi to papa so zanfan?" Non. Parski kifer touletan to kriy sir mwa? Frer, zanfan la akimile sa. Li akimile. 1 an, 2 an, 5 an, li grandi ar sa. Enn zour kan li tire, li ena dir, "Ki tousala?" Wi, parski touletan ou fer sa aksion la devan li. Ou kone, ou bizin, antan ki enn paran, letan ou pe get ou letan, letan tanto ou vinn lakaz, enn la dir, "Papa ti vinn get twa lekol?" Non. Kifer? "Papa ti pas get mwa dan brek." Ou kone ki ou'nn fer la? Ou'nn al get enn sel zanfan la. Non, be li dan primer, li tipti. Pa krwar sa. Zanfan la gete twa to mo papa. Li pa gete sipa to papa pou mwa 5 an, to papa pou li 7 an. Sa li pa gete li. Zanfan la pa get li koumsa. Li get to mo papa. Sorry. To pa'nn vinn get mwa, to'nn al get zis li selman. Konbien tan li pou kapav manz sa, frer? Parmi bann leson ki vini, kan dir, lakoz sa kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, ahsan, sa mem pli bon. Frer, sa mem pli bon, ha. Sa mem pli zoli listwar ki ena dan Koran. Se enn de bann rezon ki fer dan Koran, nou pa gagn lavi leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Parski pa kapav enn lot profet so lavi pli zoli ki leprofet sallallahu alayhi wa sallam so lavi. Donk, nou pa gagn lavi leprofet sallallahu alayhi wa sallam dan Koran an detay, nou al gagn li dan bann hadith. Parski zis lefe ki Allah inn fini dir sa mem meyer. Si pou leprofet sallallahu alayhi wa sallam vini, sa pou meyer, be ayat la ki pou arive lerla. Donk, dan Koran, ou gagn zis bann lalwa konsernan lavi leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Ou pa gagn so listwar selman. So listwar ou pa gagn dan bann hadith. Parmi bann leson ki vini, ser frer, kouma mo dir, leson se dan nou lavi de toulezour. Letan bann la fini Swadizan lelou inn manz Youssouf. Nou pe pran li koumsa lakoz ou deza konn listwar, hein. Si enn zour, inshallah, nou fer so tafsir la, nou bizin pran li an lord. Zot vinn avek enn semiz, so semiz desire. Answit, zot met fos disan lor la. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, bidamin kadhib. Fos disan sa. Letan Yakoub alayhi salam get sa, enn, li fini kone fos disan li. Deziem, li plore. Li plore. Li plore kan li get kwa? Kan li get semiz so garson. Li enn papa. Answit, alafin listwar, kan Yakoub alayhi salam inn vinn aveg, Youssouf alayhi salam retir so semiz, pa mem semiz la, definitivman. Li donn so bann frer sa, li dir zot, "Al pas sa lor figir mo papa, li pou regagn so vi." Ki Allah inn montre nou la? Allah subhanahu wa ta'ala montre nou, ser frer, enn kiksoz ki inn amenn nou ditor, Allah kapav fer li dan lavenir amenn nou lazwa. Semiz so garson ki inn fer li tris. Samem semiz so garson fer li retrouv lavi. Get Allah kouma kapav sanz enn sitiasion, frer. Sa sitiasion ki azordi ou pe trouv ou extra difisil la, Allah subhanahu wa ta'ala kapav fer sa vinn, se enn pli bon sitiasion pou ou. Zis fer li konfians selman. Zis fer li konfians. Ki kalite Allah kapav sanz enn sitiasion? Kalite kapasite li ena? Kiksoz ki inn fer ou tris, ziska ki ou'nn plore, ou'nn perdi ou lizie, Allah subhanahu wa ta'ala fer samem kiksoz vinn enn de bann kiksoz ki fer ou trouv, regagn ou lizie, vedir fer ou gagn lazwa. Wallah, be, vedir se pa bann kiksoz ki fer nou tris oubien lazwa. Se Allah ki fer sa, frer. Se samem ki li dir nou dan Sourah An-Najm, "Wa annahu huwa adhaka wa abka." Se li Allah ki fer nou riye, se li Allah ki fer nou plore. Wi, li pou kre sitiasion la. Samem ki nou dir bahana, li pou kre sitiasion la. Me selman se li Allah ki kapav met lazwa dan nou lavi toulezour, frer. Mem dan sitiasion difisil, ou trouv li cool. Ki fer? Allah avek li. Mem dan sitiasion pli ge ki ena, ou trouv li tris. Ki fer? Allah oule to res tris, to viv dan dezobeisans. Donk, kouma mo dir ou, sa leson la ki Allah subhanahu wa ta'ala amene, pa pou nou lir Sourah Youssouf, me pou nou gagn linformasion ladan, kouma mo viv dan mo lavi de toulezour. Ki azordi, mo pe trouv mwa dan enn sitiasion difisil, pa se dir mo, Allah kapav ranverse net sa. Allah kapav sanz tou konpletman. Li fer samem sitiasion vinn pli bon, lazwa. Nou vieyi aster. Pa tro ekse dan kontantman dan bann sitiasion. Parski demin, Allah kapav fer sa sitiasion la mem vinn katastrof pou twa. Sa si ena selman. E sa, nou gagn boukou lexanp. E enn de bann lexanp pli vivan, se lavi maryaz. Letan mo beti pa le konpran, li pou marye ar samem garson, samem garson, on dire, dezobeir mama, papa, tou la. Ki mo fer, mwa, pou mwa bes latet dan lasosiete? Mo marye li. Me li pankor sek dan lame. Beti retourne. Samem dimoun ki to ti pe mor pou li, samem dimoun fer to larm plore, fer to larm koule selman. Ou trouv Allah kouma kapav sanz sitiasion, frer? Les ou konfians res zis lor Allah. E dernie kiksoz la, lefet ki letan nou pran sa bout semiz avek disan la, parski se enn de bann parol ki nou konn li. Se dan sa moman la, Yakoub alayhi salam dir, "Fa sabrun jamil." Dan ki sitiasion sa? Devan li, ena nef garson, pe dir li koumsa, Youssouf inn mor. Gete, lelou inn manz li. Li kone manti. Kan li kone manti la, ki vedir la? So garson pa kone kote dan lemond la. Pa kone kote dan lemond la. Lor la ki li bizin pran pasians la? Non. Omwin mo kone mo garson vivan. Lor ki li bizin pran pasians la? Li bizin swagn sa nef la divan li la. Toulezour li bizin get zot, parski so bann zanfan mem, ha. Frer, ou kone ki ete, ha? Ou swagn selwi ki'nn eliminn selwi ki ou pli kontan divan ou. Ou bizin donn li manze, bwar tou la. Kouma ou kapav viv la? Ou konpran pasians la ki ete la? Pasians la, se pa parski li kone li, mo garson ankor vivan la, li pa la. Olie 1 an, 2 an, mo pou kontign imazinn li. Me zot ki'nn fer sa plan la la, e toulezour zot dan mo lakaz la. Frer, kalite pasians ou bizin ena la? Ki kalite pasians ou bizin ena, ou bizin pa revel zot? Mo kone zot pe koz manti. Me selman zot mo zanfan, mo bizin kontign donn zot manze, bwar, mo bizin kontign les zot res dan mo lakaz. Kone ki apel pasians aster? Vedir ena sitiasion, mem ou pe trouv laverite, lalwa dinn dir ou, pran pasians, persevere, kontign al, al devan. Donk, sa kouma nou finn dir, ser frer, se enn parmi bann rapel ki Allah subhanahu wa ta'ala inn permet nou pou tande dan lamaz Isha, kan imam finn lir enn parti dan enn de bann pli zoli soura ki ena dan Koran. Kouma nou dir, ser frer, pa al lakaz ou lir li. Ou pou lir li par lemosion la. Ou a dir, ou tann enn bout, ou a dir, pa fer sa. Rod li vreman sa moman ki mo anvi gagn sa linformasion ki Allah pe oule mo gagne depi sa soura la, lerla ou lir enn ayat par enn ayat. Kanmem pran 1 an pou konpran li. Lerla ou rod so explikasion, ou rod so tafsir, ou koumans met li an pratik dan lavi.